malä kɛ nhiam kä nath liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac liŋ ruac mi ca lat rɛy wec kä South Sudan ɛ ministry, ci kɛn lat ɣöö ba kɔaŋ, ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ runä mɛn bee, ruɔ̱n 2024. Ca lat ɣöö ɛn kɔaŋ mɛ yɛr na ɛ jɛn da̱a̱n banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ mi kɛn tëk, kiɛ mi kɛn a kɛ riɛl runkä, kɛnɛ jɛn Christmas ɛmɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö bia jɛ nyuak nath kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä tukdɛn ɣöö, ca lat ni ɣöö ci kuäär kiɛ ministry rɛy wec kä South Sudan cikɛ ruac ci lat ni ɣöö dee kɔaŋ ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Ŋot kɛn ruɔ̱n in ji̱ di̱t, ni pɛn thi̱n mi mɔ ruɔ̱n 2024. Ca lat ɣöö kɔaŋ in dee ka̱p cuɔ̱ŋ, kɔaŋ in jiäkni jɛn, ci kɛn lat ɣöö, go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee kɔaŋ mɔ dee jɛ woc, kɛ kui̱ kä ɣöö dee naath, dee pa̱nykiɛn dee kɛ pual, kä dee ciaŋ gɔy dee rɔ tuɔɔk. Kɛ ɣöö mi ci naath mi cikɛ math kɛ kɔaŋ ɛmɔ la tuɔɔk ɛn ɣöö bi nɛy tɔ̱tɔ̱, bi kɛn kɔaŋ ɛmɔ bi kɛn ɛ jakä ja̱ di̱t, bikɛ rɔ̱diɛn näk thi̱n ca jɛ lat inɔnɔ. Ca lat ɣöö kɔaŋ ɛmɔ ro̱ŋ ɛ rɛy jiɛpni dee raan diɔ̱k kiɛ ŋuan la wi̱l ni kɛ da̱ŋ diɔ̱k kiɛ wi̱l ni ŋuan derɛ kɛ la̱th rɛy jiɛp dee ce̱tkɛ mi nɛn jɛn ɛmɔ. Jɛn ɛ kɔaŋ tɔɔt ɛlɔ̱ŋ kä duŋni ɣöö jɛn ɛ kɔaŋ mi yɔ̱ŋ na mi lɛ ti jiäk, mi ci raan mi cɛ jɛ math la go̱n dee na derɛ kɛ näk kiɛ derɛ nyieeny kɛ na ca jɛ lat ɣöö dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ruɔ̱n, wä na thi̱nɛ, nyuun ɣöö ɛ ŋot kɛn ni cop dee kɔaŋ mɔ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan ca jɛ lat MP ni. Ca lat ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni, mathdiɛn la di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn Christmas ɛmɛ kɛn gua̱thdan ci ruɔ̱n cɛ ku thia̱k kɛ ɣöö dee jɛ rit. Kä jɛn gua̱th mɔ la tëëkɛ nath ŋuan ti li̱w ɛlɔ̱ŋ kä ri̱wdiɛn la kɛn ŋuɛ̈ni kɛ kui̱ math kɔaŋdan math kɛnɛ. Ca kulɛ lat ɣöö dee kɔaŋ mɔ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee tëk dee jɛ kɛn rɛy wec, kä South Sudan, kɛn riɛl runä, kɛn ɛ tuɔɔk. Nɔmɔ ca jɛ lat, ministry tin kɔn lɛt rɛy wec kä South Sudan kiɛ nath kɔn la kua̱r kɛ kui̱ puɔl pua̱ny, rɛy wec kä South Sudan. Kä nath in kɔn ca guic ɣöö li̱w kɛ jɛn kɔaŋ ɛmɔ kɛ nath la ŋuɛ̈ni tin te rɛy wec kä South Sudan. Ca guic ɣöö ba, nath la Unified Force ba kɛ la̱th lɛt, kɛ ba kɔaŋ ɛmɔ ba jɛ woc kä thukni cu mɛ nath in kɔn kɔakɛ kɛ. Kä ca lat bän ɣöö ram mi wa jɛ kä jɛ bä ba jɛ yiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ kɛ ɣöö nɛmɛ ca jɛ thöp ala lɛr kɛ ɣöö ci wec cɛ bi math kɛ jɛn kɔaŋ ɛ tɔɔt ɛmɔ. Kɔaŋ ɛmɛ ɛ wa kɔaŋ mi jiääk, cuali Boss, Gin, Star, something, Chief, kɛn kɔaŋ ti kɛ kɔaŋ ni jiääk ti yɔ̱ŋ naath ti yɛr naath. Jɛ lɛ da̱a̱n di liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.